السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلاة وسلاما على المبعوث رحمة للعالمين. Phrala musliman, sikaven tumare čhaven te vrednujnen o važna bukja, a na lengere skupa cene. Sikaven tumare čhaven deka o sastipe i talo povredno taro pare, em deka i para tani sredstvo, a na cel. I para šaj te del tut pristojno dživdipe, ama adava nane najučo stepene dživdipaskoro. Sikaven len parencar šaj te kine manušen za društvo, em dvolična amalen, ama našti te kine čačutne amala. E parencar šaj te kine da palata, ama našti te kine da rahatluko. Šaj te kine e parencar altani, ama našti da te kine o mangipe manušengoro. Sikaven tumen te roden o čačutne vrednostija, a na o skupa cene. Džan, i para i tani najtikno nivo tari rska. Čorolo tano adava manuš so nane le ništo osven pare džalomeske. Odoleske, musliman, najbaro barvalipe tano o barvalipe e imaneskoro, e dineskoro. Ma bister, o Allahi i dunjaja dela hem kas mangela, hem kas na mangela. Ama ano imani dela samo okole manušeske kas mangela. Šužo nek ovel to dive, o Allah te arakhel tut. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.